Emang lu nggak tahu di rumah juragan gua lagi ada acara? Oh, jadi rumah juragan abang lagi ada acara, Bang? Lagi ada acara, Bang. Sebelumnya saya mau ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kayu belandongan, kayunya cendana, pagernya kawat, tiang besi. Ini rombongan dari mana mau kemana lewat rumah juragan gua kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat mari kudu permisi, Bang? Kudu permisi, Bang. Sebelumnya saya mau bilang antong-antong anak rahmat 25 dalam peti. Saya datang beserta rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bang, masalah terima masalah gampang, tapi tahu niat dan tujuan udah kemari. Oh, jadi abang kudu tahu niat saya datang kemari? Iya, Bang. Emang nggak dikasih tahu, Bang? Kagak dikasih tahu, Bang. Emang ada siang, ada malam, tentunya ada rembulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran korere yang ada di dalam, nggak bakalan Bang Bayu datang kemari, Bang. Lantaran siapa? Korere, Bang. Bang, di sini korere ada dua. Ini lagi korere juga. Aduh, jadi Korere siapa, Bang? Anaknya siapa, Bang Bayu? Korere siapa? Morsani. Dengar nggak, Bang? Apa denger, Bang? Mau selangkir, Bang. Oh, jadi lantaran korere juragan gua, Bang Bayu rombongan datang kemari. Nah iya, Bang. Bang, abang kagak salah beli lemari tapi saya ngilang dan kuncinya. Abang kagak salah datang kemari tapi saya korere dari yang punya. Oh, jadi korere udah ada yang punya? Udah ada yang punya, Bang. Jadi gimana, Bang Bayu? Udah ada yang punya, Bang Bayu. Bang, kerucuk kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Bayu yang ngajiin. Biar kata korere udah ada yang punya, Bang Bayu nggak ngaji mau tetap jadi, Bang. Oh, jadi Bang Bayu Bang Keras mau ngajarin korere. Iya, Bang. Bang, jalan-jalan di Cikini belum mampir abang ke Senayan. Lebih baik abang angkat kaki dari sini daripada hajat abang kalau nggak sampean. Oh, jadi ayo beserta rombongan suruh angkat kaki dari sini. Angkat kaki, Bang. Ayo kita angkat kaki semuanya. Buset, bukan begitu, Bang. Lah, gua tadi suruh angkat kaki, Bang. Pulang. Bang, seumpama baju kepalang basah masak nasi sampai jadi bubur. Biar kata ayah mati kepalang tanah setapak ayah nggak bakal mundur. Jadi abang masih nggak mau mundur juga? Lah iya, Bang, nggak Biar mau boleh mundur. coba mundur. Bang, ikan betutu matinya ditusuk di dalam kuali kudu masaknya. Ini palang pintu nggak ngizinin abang masuk sebelum memenuhi dulu persyaratannya. Oh, jadi kalau mau dapetin perawan sini, perempuan sini kudu penuhi persyaratannya, Bang? Bang, jangankan korere, Bang. Nenek-nenek di sini cari berurusan, Bang. Sama abang? Sama lakinya. Buset, kirain sama abang. Aduh, Bang. Bang, lampe hijau ditusuk lagi naik perahu lurus jalan ya udah banyak jawara yang pada mati, lu lihat tunjuk sekumpulannya. Bang, bintang di awan-awan ayo ini satu persatu berapa banyak abang bawa jawaban nih, jawaban ayah nomor satu. Tom, ada pisang, Tom. Udah, Bang, jangan banyak kalian tek. Gimana, Bang? Masih ada lagi jawaban abang? Tadi dulu, Bang. Tadi kuncinya, Bang. Sekarang ada buahnya, Bang. Ayo mau lihat, Bang, coba, Bang. Bang, mana jawarannya, Bang? Gua, Bang. Oh, jadi lu jawarannya, Bang. Bang, aku harus melanjutkan jalannya berantakan. Bang, lu belum tahu gua jadi terkenal. Sekali tusuk putus lu berantakan. Bang, di rawa banyak lintas, kagak lu ganteng nih. Lu jadi jawara jangan sebut kita, terpukul lu nangis. Si Bang, Nangis, nangis gua dipukul. Bang, serampang serimping bawa rantang di dalam rantang ada yang nendang. Bang, lu kalau ngomong jangan suka nantang, ntar gua bikin lu jadi kejengkang. Bang, serampang serimping bawa lagi nendang, makanya di atas awan. Walaupun gua mau buat jatuh kejengkang, tapi tetap lu gua lawan. Oh, jadi lu pengen lawan gua, Bang? Ya, Bang. Sikat! Dung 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 pak dung dung pak dung. Si Bang lebih dulu, Bang. Lu jadi lagi. Gimana, Bang? Apa ada yang pertanyaan yang lain? Tadi dulu, Bang. Jawaban korere masih banyak, Bang. Ini, Bang. Yang gede ya, Bang. Bang, mana jawarannya, Bang? Gua, Bang, jangan nangis. Bang, serampang serimping beli gado-gado pakai tempe. Bang, nengok belakang nengok samping nih Aliando baru sampai. Itu, Gua tahu lu jawara nomor satu. Eh, tapi saya mau kayak sempak panci. Corona. Bang, duit cebanang gue beliin kuaci, makanya jangan berisik. Biar kata muka gue kayak sempak panci, tapi pacar gue kayak Dewi Persik. Doyan janda juga, Tong. Wes bang jalan-jalan ke Mampang kesemponan celana batiknya loreng. Biar kata lu jawara. Tapi saya muka lu kayak plastik nasi goreng. Naon bang? Bang jalan-jalan ke Muara, tapi sayang jalannya jebol. Eh bang, baju lu boleh jawara, tapi muka lu kayak taplak kompol. Tanyanya dari Pejaten. Makanya orang manis melon. Eh, bang yang mau tanya dong mau pengantin, ngomong pesan atau belum? Bang udah kenal apa belum bang? Udah bang, dijepit pakai pintu. Bang, roti buaya kembang kelapa kalau di Betawi buat arak-arakan. Biar kata ilmu gua nggak seberapa kalau beklay, cus lu kejebrantakan. Lawan, lawan. Bang, pokoknya sama belalang kupu-kupu. Orang pada rame, lihat lu jawara mau dia. Oh lu jadi ngajak beklay, Iya, Bang. tonjok pukul, Iya. kentang sepikul dibagi tiga, aneh tendang itu cak. Mana bang? Sampai hari ketemu rombongan udah banget nih. Dulu bang, kan dia bilang jawara masih banyak bang. Ini bang, gua lagi bang yang paling serem. Ini bang yang paling serem bang. Eh, gua jawaranya mana, Bang? Jawaranya. Sekali lagi ya. Gua turun. Ya, bang, bang, tukang ajar. Gua sih parah banget lu temen gua. Yang begini modelnya. Kagak ada yang gede lagi. Emang lu yang bagaimana, Bang? Ah, buset deh. Bang, jalan-jalan ke kampung rawa, pulangnya mampir beli blimbi. Eh, terus? Bang, baju lu boleh jawara, tapi muka lu kayak tukang beling. Buset, Bang. Ente bawa profesi. Parah banget. Gua dikatain, Bang, emang paling enak makan belimbing. Ah. Eh, makan kue di atas papan. Maksud lu? Eh, biar kata muka gue kayak tukang beling, tapi banyak cewek-cewek pada minta kenalan tuh. Ya, lu tanya kenal gua gak? Tanya. Ah. Bohong lu. Bilang kenal aja apa nih? Kagak ada yang kenal lu. Parah bener. Kagak Eh, Bang. Ya. Burung. Bener. Eh bang, burung kutilang di dalam sangkar. Iya, terus? Di dalam sangkar di atas dinding. Apaan tuh? Eh bang, mending lu sekarang pulang daripada gua gampar nyampe ke pesing. Sakti bang. Gamparan maut, Bang. Lawan bang. Lu mau coba? Bang, untung-untung alang-alang. Eh, rumah gedong di pinggir jalan. Maksud lu? Biar tangan gua buntung, pala gua hilang juragan gua kudu duduk di pelaminan. Akur. Eh lu coba-coba nganterin juragan lu duduk di pelaminan, bangku pelaminannya gua patahin. Gua duduk di ambal. Ambal gua sobek. Gua duduk di ubin. Ubin gua cor. Buset, jawara gua tukang beli ini. Bangunan kayaknya nih bang. Tukang bangunan, Bang. Buset. Bang, sekarang lu nggak usah banyak basa-basi dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun kaki. Emang bener, Bang. Eh nyari lu nggak usah banyak kata banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakalan mati. Buset, Bang, main mati-mati aja. Bang, ini hari udah kagak zaman yang namanya mati, Bang. Ah, terus mau lu gimana? Kalau kata orang mari masih silaturahmi bukan cuma lebaran. Ah. Eh kalau perlu tiap hari dengan penuh kesadaran. Maksud lu? Eh menang kalah kagak jadi ukuran, yang penting kita jalin tali persaudaraan. Oh, jadi kedatangan lu kemarin lalu rombongan ngajak berdamai, ngajak Emang begitu, bersaudara. Bang. Eh dari tadi bang lu ngomong kagak capek-capek mulut gua. Baik, baik-baik kalau nanya orang. Nah, damai yang saudara terima. Terima, Bang. Terima bang. Oh, Terima. tuh katanya tuh. Wes, Woi. Buset dah. Kalau ngajak berdamai tangan lu tepok-tepok aja. Wes. gak bakal masuk duduk di persalinan. Ah, lawan dulu gua. Gua jatuhin lu nyari. Apa jadi ikutan lu? Dulu bang. Royok bang. Buset. Bang, gua mau dikeroyok ini. Lawan bang. Terusin. Terus. Bayaran nambah kali bang. Ya, tenang beres. Pikirin bayaran aja lu. Lah, gua lawan dua. Gak usah lawan. Jangan masuk bang. Bang, lu dengerin dulu. Eh, musik berhenti. Bang, gua tukang monyet. Rasa ya. Bang, jalan-jalan ke pasar Kemiri, lewat kampung beli bakwan. Maksud abang? Jangan kan lu sendiri, satu kampung bakal gua lawan. Lu berani lawan satu kampung? Jangan ditanya. Eh bang, paling enak goreng emping, emping matang taruh atas piring. Terus? Lu ngomong jangan teramat garing, nanti batang leher lu gua bikin suling. Mau lu bang. Menang 20 bang, kalau kamu kali gua. Lawan, lawan. Kita bakal masuk bang. Bang nyari kata banyak cerita bang. Bodo amat. Balak lu udah jatuh sekarang. Mampus lu gua kerja. Gua kata juga apa? Gimana bang? Apa yang kita rombongan udah mulai masuk nih? Eh, tak dulu bang. Pertama abang dapat main, tapi masih ada syarat yang kedua bang. Oh jadi masih ada lagi syarat yang kedua? Masih ada bang. Coba abang sebutin ayam mau denger bang. Saya bang potong kayu pakai gergaji, gergajinya berdiri tajemin. Bertahun-tahun anak sini pinter mengaji bang. Kayaknya tolong dibawain. Oh jadi kalau mau dapetin perawan sini harus pinter ngaji bang. Bang, silat buat dunia bang, tapi ngaji buat di akhirat bang. Oh kagak sia-sia bang, bang Bayu 7 hari 7 malam di masjid bang. Baca kita baca Quran bang. Ikutiin bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil azizil ghaffar. Mubawwinillahi li 'alan nahar. تذكرة لذوي العقول والأبصار. تذكرة لذوي العقول والاعتبار. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana bang? Syarat pertama, syarat kedua, air udah penuhin. Apa air peserta rombongan udah boleh masuk nih bang? Udah lah bang, cukup. Masalah silat abang jago, masalah ngaji abang bisa. Eh bang, kalau kata juragan ayah bilang bang, bangga bukan sembarang mangga, buah kuenya dia apalin. Bangga bukan sembarang bangga, bang, mana yang kayak bang Bayu yang jangan parapin.